parchi mamma mia no fra non credo guardalo già là Simo non hai capito? cosa è successo? guarda fratino Simone si ce la fa vuoi scopare Simo amore amore miei stasera che fate? siamo un beach volley quanto pare non vai a dormire posso chiedere a dormire con te? Simo vieni un secondo Simo vieni un secondo che è successo? che è successo? che è? ma con chi? chi ha detto? ha detto che è fidanzata con San Giovanni no San Giovanni? no Franciae che c'hai? è estitico fra Franciae cosa è successo? aspetta vieni qua è un attimo non sta bene Franciae dimmi è morto che è morto fra? strato un applauso ma c'hai la palla? io ho due ragazzi venite qua un attimo ragazzi dove corre quell'altro? venite qua ragazzi guarda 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 che sta facendo che altro? guarda che sta tutto ma che pin che pirlo? che pirlo? oh se maria non è il suo a campo no no la pari la pari Lexi guarda guarda la pari la pari la pari la pari è grissimonte che cos'è grissimonte? è una dittocche ti fa? fai scelgare un attimino la chat no no fume oh ma l'hai vista Lexi? no ma l'hai fatto fatto? ma l'hai visto? guarda Marklein ma l'hai visto? ma l'hai visto? ma l'hai visto? forse è bello ma no allora il rosso anche va il passo dietro così alti ma tranquilli testa girata oh ma a metà francese vieni qua che risuona? ah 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 Valentina con chi? oh oh girati quale sono le squadre? chat cosa dice? chat cosa sta dicendo? però sono lontrofube io scelgo vabbè due squadre hai due ragazze e l'altra io no io farei io farei due ragazze qua un maschio di là oh no vai per la palla per la palla mamma mia che schifo di partita già già era per la palla lo schema eh lo schema mi raccomando schema 3 vai si si vai pronto aspettate già vai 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 2 1 2 per noi ti sento ti sento ti sento mamma mia Valentina ma che fa è già pecora brava dai alessi ale come no? ma cosa dici? bravo che sgravati ma come se lo porti qui e chi ti scusa? è già pecora ma che dici? te li cantico vai tranquillo vai tranquillo vai tranquillo sukub亲 ma che si avete Aspetta lui No, vai lì Brava Bazzia che è partita Ma prende una senza mani Out Ma di serio no Non è out Occhio Come ha fatto? Non guidare troppo Non guidare Ciao Punto Ma dove sono? Eh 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 Ci sono Sei pronta? Vieni Dai oh Valentina le palle Partita parte Simone a battere Stiamo E Tra pecore e uff Oddio fallo eh E' sempre pecore Francesco Alza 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 Aiuto Oddio Corri A quando si arriva? A ventuno Che dico? Tempo che muoio Vai Ci vale Brava brava bravissima Mamma mia Un'emozione Vedrà giocare 10 8 E io? E' anche il punto? Oggi ho accesato 100% Con chi? Balla E' un numero sconosciuto Sti Magari per dire chi dobbiamo Bravo Val Oh Ma Oh Quals'io? Vole Calma Vieni Calma 8 Salute Molto Ti senti fatti in campo Anche fuori Amore Allora, io non mi vedo, mi do fastidio, vabbè, Simone mi ha tirato una palla, ieri sera lo chiamo, gli faccio sì, vado a casa insieme e ti ricordi alle 5 di mattina mi fa No, sono con una, ciao, e gli attacca, io sono rilascia da sola Eh, gelosa o da sola? No, gelosa no, sola e basta Facciamo l'amore? No Ogni tanto ci provo Oh, ma finiamo sta partita Andiamo Ma è finito, quanto stiamo? Lo stadio acclama, silenzio tombale Mi ricorda qualcosa questa scena? La rincorsa di Fratino Occhio Forte Fratino E lo sbaglio Tocca a me, tocca a me Para, para la mia, Rosso Oh, te la piazzo, eh Te la piazzo Oh, te la piazzo Oh, le bocchie irmi Oh, te la piazzo Aspetta lo stiamo Oh, aspetta Non fare grande una messura Eh, non Valentina Eh Prendi la tua scusa Parola, prendi tu Ferma Non ci vai, eh Vai, inizia Non ci parla, poverino Ma come va a picchiarti? Io voglio andare sul topetto bianco e sul topetto bianco Mamma ma che chiacchia c'è Ma dove andate? Ma già voglio saltare sui... Siete bellissime Ma dove che saltano loro? Ma su quelli bianchi sono quelli forti Oddio le... Che bellissime Ma che c***o Ma raga ma tutto appoggio E' stendere lì Dove c'è? E' stendere lì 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 Ma ho capito Ma ho capito Lo rifaccio in me Ma c***o che bello Ragazzi io non ce la faccio più Vai tira Ma è bellissimo sto gioco eh Oh mi piace sto gioco comunque eh E' bello qua eh Bello sto gioco mi piace Mi segui la camera Mi segui la? Mi segui la camera Adesso mi segui tu sei m***o Oddio saltiamo con Alice Sì Oh hai lì prova da 3 Vai salta un pochetto Oh è vero eh Ma è normale oh Ma è il gioco? Vai Guarda come si fa Oddio salto anch'io Sì Come salti oh Guarda come si fa E guarda quell'altro vai vai vediamo Mamma mia oh Ma che saluti oh Non ci sta nessuno Un po' tu qua Ma sta facendo Zio Mamma la voce forte oh Rifallo vai risalta un po' Oggi come salta anche lei Valentina è così difficile buttarla sopra Zio Zio che gioco Oh te che bel gioco Guarda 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 No è illegale Basta Valentina Eh voglio fare un cosa Vieni come Ma che gioco si Zio vieni qua Oh Spara Valentina Vai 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 Tiro Bravo Valentina Rosso Rosso Vai brava Sto a fare un videoclip io Faccio un videoclip Dicati sto videoclip Come si può? Andi Sì? Stai e inquadra Ma sai che chiaffa Ma ha lasciato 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 Io non capirò mai il vostro Oddio Dov'è? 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 Oh così la devi chiamare Risponde subito Aspetta Cosa ti dico? Cosa ti dico? Cosa ti dico? E' un orto Coltivano Coltivano anche le fragoline Sto Guarda che troppo Sboccia Aspetta un secondo C'è un po' di penetto La fragolina Questo E' il cappuccio E' il cappuccio Ha lasciato E' appena stato Le figure Penoso Ma penoso perché? Penu Penu Per la chiamata? Non ti voglio, non ti... Guarda, non so un giro che sono venuta, adesso me ne vado Posso chiedervi una calza in più? Non ci si può Guarda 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 Ha fatto il disastro, ce l'ha andata Cioè, magari era una gag, però io sono andato via di... Non trovo più Oddio, pensavo se i figli li sono per baciare Eh sì, sì, l'ho dedicato Eh perché prima ho fatto una chiamata in like, normalmente È tornata ragazzi, tutto è risolto, eh Ma tornuta Fate la pastorella, fate la pastorella Fate la pastorella, fate la pastorella come se... Come senterla proprio per me Di sotto, totalmente Che ammazzo Tu che sei al bar con Alice Ok E sei l'amante tu Simone, ok? E chi è il fidanzo di Alice? A Puppe, ok Puppe è il fidanzo di Alice Vado l'appuntamento là Tu sali Valentina, tu vieni con me Eh, come ci parlo Vieni anche te, Virginia Valentina fa finta di essere la mia ragazza Hai capito la mostra? Eh? Tu vedi di qua Valentina Eh beh, è una scena È una scena Tu Virginia invece fai la Oscar Che accogli lui che è il ragazzo, ok? Vai di qua Francesca Stasera abbiamo andato a cena E poi... E poi... E poi... E poi... E poi... E poi... Stasera a letto presto, eh? Ti capito? Stasera torna la mamma da lavoro Chi c'è? Eh? Non piangere con... Ma non devi piangere Francesca Ma non c'è? Francesca Nooo... Francesca Mi hai già scoppito Non l'ha maiato Se te la piazza Non è l'ha maiato Non è l'ha maiato Guarda lì Guarda lì Ma dove c'è? È ammazzato Ma basta poi Nooo... Ma sei semo? Nooo... Ma io sono rientrino Ma il posto non è me? Ok Vai buttati No Pagassi qua azione No Simone Simone Non ci provare Simone No così no Così no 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 Alzati Alzati Lasciami No Simone Ahia Ahia Mi hai toccato la stella Tre, due, una Vai Alexi guarda Oh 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 Aspetta Oh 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 c'è uno vai vai metti 3 2 1 vai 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 dai vai vai c'è chi guarda che è devi stoppare il gioco stoppare 31 secondi e 44 vale ci tocca anche te vedi no 3 2 1 sta portandoli poverino è il mio amore è il mio amore è un cicilla è un cicilla il mio amore devi darti a spinto amore vai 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 non posso è la sfida vai devi stoppare il gioco 50 51 secondi 3 2 1 se lo vuoi chiamare mamma mia sto puzzando ascelle sono io sono io controlla devo cambiare quella tua vai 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 fermo guarda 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 vai non credo c'è la cosa giusta da fare occhio bravo valentina vai vai aiuta aiuta ma scamato ma scamato ma scamato cancellare oddio no no mi fa mi fa spaccato valentina sei morta valentini valentini alzatemi alzatemi tutto bene valentina ti si sa che ti capelli qualche senso a 瑟 a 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